Apadaŋ. Wa cɔl 911, 911, 911. Ya motherfucker with a lual. Ma seny manɛ bä na ru Daniel Yuot Da̱a̱dɛ. Le nath bä na 911. Why are you calling 911? Kalam Salva Kiir gal yom dak de. Kalam Salva Kiir gal lo zol ma der talam italo dinu. Lo it ma bugder shakal amshi Juba. Amshi Juba. Amshi Juba ma ta amal lana kalam fari da de. Oh, now you know that Malakal de ma bitakum tani, eh? You know that Denga ma indu guwa fi Malakal tani. Aja amshu. Ma utum amal celebration yom da de ukit salamu, salamu UNMISS. What happened now? Le nas gadi kori? Wilson Ŋɔth, le utum gadi kori ya media bita Apadaŋ? What happened? Kalam al gali yom da de Denka gawi, Apadaŋ gawi, Apadaŋ de wen, le nas gadi kori? So utum gadi nas munu? Salva Kiir? 911 Salva Kiir? Paul Nang? Ma fi zol beji. Nobody. Anona barana bas yo gadi Malakal. De Nuer ma Shuluk u Denka. We are the only one fi Malakal. Ma fi Salva Kiir, wala ma fi Paul Nang, wala ma fi zol. Kɔc a guay rot, kɔc a guay rot fi Malakal. Nas bi mut fi Malakal. Apadaŋ de bi kor bi muayen. Wallahi, ta naat munu, ta naat munu de. Wallahi, ma fi zol, ma fi zol, ma fi zol fi Junub Sudan basma kalam bitakum. Wa koko inim sakit kalam fari. De munu marat, de munu ma marat, wale meshi wen. Who give a fuck? Ajat ta gadi kalam fiu de, da ajat bita fel al madi. Da ajat bita long time ago. That's what you used to do. De wokit ita kan biu nas, ita gadi biu nas le Salva Kiir. Zaman, zaman ita gadi biu nas le Salva Kiir. Apadaŋ de. Lakin asa, ma fi, ma fi zol biu le Salva Kiir. Apadaŋ de min nigu Malakal. Asbur shuaya bas. Asbur shuaya bas. Relax. Why you making noise? Hey, le ita gadi amal da? Ya Wilson Lual. Kusumak, le ita gadi amal da? Aja de ma bada. Aja de ma bada. Aja de ma bada. Nas Rɛŋ de, ma indana mushkila ma Nas Rɛŋ. Nas Rɛŋ de nas kwesin. Nas Rɛŋ de, Abia Laŋ de nas kwesin. Lakin Denka al banadu, Denka banadu Diŋ Jɔl u Ŋɔŋ Lual Yak, bi niku fi Malakal kede de. Bi niku fi Malakal, utum bi shuf ma en. Wad bi shuf kede bas. Bi niku janna marra u shunu, atakor fi Malakal de. Atakor fi Malakal de. Asbur shuaya bas. Lena 911, Salva Kiir, Paul Nang, Salva Kiir rajil umak. Salva Kiir rajil umak. Salva Kiir de rais bita Junub Sudan. Ma fi haja bi jib Salva Kiir fiu. Salva Kiir de ma baba bita Apadaŋ. Salva Kiir de indu mushakil ketir fi Juba. African Union ma bas. African Union galu Riek Machar must be released. Riek Machar must be released. U salam bita 2018 de, yo will be supported by African Union. Ma fi salam tani. Salam bita 2018 de, bita Riek Machar will be supported by African Union. U salam de ba amalu fi yad ta Riek Machar. Salva Kiir fi mal batal. Salva Kiir dakal fi mal shual ta mushakil, shual bita mushakil. Ila Mister Gwet ai dong fi Ala Nil. U Salva Kiir wen? La, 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 shut the fuck up. Kadang kena network. Lisa, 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 lisa. Dollar, dollar, dollar ma bi jibu bara. Dollar ma bi jibu bara. Dollar ma fi zol bi jibu bara. Nuer shal hukuma. Yes, Nuer shal hukuma. De hukuma ta Nuer. Ma I warn you before that. Malakal de, Malakal de, Malakal de, Denka Apadaŋ de, ita ma ba kul lej fogu tani. Mal na Doctor Okuny fini de. Ai nigu ita fi Malakal de. Anona be nigu fi Malakal kede de, ita be kor be moye na tar chup. Yala de be mut. Yala be mut. Mu ita golen Salva Kiir. Salva Kiir ma beji. Salva Kiir de taban fi Juba. Indu mushakil ta mustashfa. Indu mushakil ta African Union. Salva Kiir has too many fucking problem. Salva Kiir indu mushakil malian fi yad bitau. Salva Kiir ma bi wasal fi Malakal. Da anona bas yo gadu Malakal. Ai Shuluk ke Nuer u Denka. Anona yo gadu Malakal. Utum amal mushakil le Nuer. Utum amal mushakil le Shuluk. Ashan nishuf. Asa ma fi UNMISS. Mal al kan UNMISS de jej kulu asa de jej. Min ma sala kulu fi Malakal kede, ma fi jena ta Apadaŋ bafdal. Jena bita Diŋ Jɔl. Jena bita Ŋɔŋ Lual Yak. Al bafdal fi Malakal da de. Ma fi. Ma fi. So utum de keep calling 911, 911, 911, nine gwec gwec, nine gwec gwec. Salva Kiir ta daman de ma fi tani ya akui. Salva Kiir, utum gadi gel fi Clubhouse, utum gadi shitim nas, utum gadi shitim Nuer, utum gadi shitim Shuluk. Utum gadi gel fi Facebook, utum gadi shitim Nuer, utum gadi shitim Shuluk. Asa kalam biga jet, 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 motherfucker crying. Doctor Ŋɔth, Doctor Ŋɔth. Yeah, ana batal, ana benikum, ana, I warn you before that ana de, I'm more dangerous than you think. Utum, Apadaŋ de. Asbur shuaya bas. Bas, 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 de wakit bas. Atakor fi Malakal ini de. Atakor, aradi bitakum de bafdal fadi kulu. Ashi ran bi dong fi Apadaŋ. Aradi de bafdal le Nuer u Shuluk. Ma fi zol bafdal hinak. Wallahi lo Salva Kiir de bunum fi Juba, bas Salva Kiir ma fadi. Lana Salva Kiir gal shunu? Lo ita ma bugdar shakal taal fi Juba. Lo ita ma bugdar shakal lor Juba. Ŋu mi ka guec diaw sakit. Rujal, ma utum gal, utum gal rujal. Ma utum gal, utum rujal. Wilson Lual wenu rujal de? Jani, rujal al gaid kalamu de. Utum, you making fun of Nuer, you making fun of Shuluk. Utum ma gaid kɔb ala. Gabila kebir ze Nuer kede. Gabila kebir ze Shuluk kede fi Ala Nil. Utum gaid amal idaj be kalam Salva Kiir. Lakin Salva Kiir asa gal ma fadi. Yau de shakalu. Nuer shakal Apadang fi Adang, Salva Kiir ma gal ay haja. Nuer shakal Apadang fi Bailet, Salva Kiir ma gal ay haja. Nas shakal gariba de, Salva Kiir ma gal ay haja. Ma fi Salva Kiir fogu. Wala ma fi Paul Nang. Paul Nang utum gaid shitimu de, ma Bargazal bi nik Apadang. Bargazal le bi nik Apadang. Paul Nang utum gaid shitimu de. Paul Nang utum gaid shitimu de, Bargazal le bi nik Apadang. Budun Bargazal le. De Bargazal yo gaid amal lekum difa min miten, utum gaid shitim Bargazal. Utum gaid shitim Bargazal. You insulting Bargazal without shame. Sajmanin. Ta ma de kore. Ma de kore. Malakal le, ma fi jene clip bafdal fiu. Ma fi jene clip bafdal fiu. Wallahi, muj utum de anga Apadang de. Utum gal muk bitakum gawi. Muk bitakum al gawi min miten utum maktul fi nas. Asa dere negu ita, ita ma dere negu ita. Fuck you. Ita munu? Ita munu de al gaid rada nas? Wa de munu gaid fi ganis bita Apadang de? De munu al gaid fi ganis Apadang fi Malakal de? De munu gaid fi kusum mak fi Malakal de? Al ba de du da de. Paul Nang we. Paul Nang de rajil umak ya Wilson Lual. Paul Nang de rajil umak. Wilson Ŋɔth. Paul Nang de rajil umak. Salva Kiir de rajil umak. Le ita bana nas bita Bargazal, ma utum gal utum rujal, ma ita nas Chol Thon, Chol Thon de wenu? Mena Guec banaru Chol Thon de wenu? Jene Shermuta banaru Chol Thon de wenu? Ma kari jigi makum, le banaru Paul Ŋɔth, Paul Nang de, Paul Nang de mushakil bita utum gaid shitim Paul Nang. Utum gaid shitim Paul Nang, zol min Bargazal la gaid saadkum, sajmanin. So ma de kore, utum Apadang de, ay negu ita fi Malakal. Aradi bitakum bafdal fadi, jadada bi shilu, mara bi shilu, jana bi shilu, bagar bi shilu. Inta shuf, tamshi wen? Sajmanin. Utum gaid amal idaj fi Facebook bitakum kul ma yom, utum shuf nas, utum nas bilidin. Utum baktul fi nas, u takori. Taktul fi nas, takori, taktul Nuer, taktul Shuluk, ita bakori. La baju ganis bitak tamshi takori. Who the fuck are you? Ita munu fi Ala Nil? Kara nas Salva Kiir bitakum de. Salva Kiir gaid nadu miten ma barfa telefon tani. Lana biga taban be mushakil bita Apadang de. Salva Kiir biga gaid bi shwal da mushakil ya koi. African Union warau kede bas. UN warau kede bas. Donald Trump warau kede bas. Salva Kiir asa de fadal bas, ishil le wa bil bas, kudu kede yaktul nafsu. De haja fadal bas. Salva Kiir ishil abil yaktul nafsu. Salva Kiir inta. 911, 911, 911, shut the fuck up. Shh. Listen. This is just the fucking beginning. Ma ta amal lena idaj de. Kusumkum, kul ma yom gaid gulu le Denga Apadang de, shut the fuck up. Kede nas de god bi salam, utum ma derin fi Malakal. Nas de bafdal bas, de nas bita Reng de. Nas bita Reng de ya bafdal kalam de bagul, gaid Reng bi shilu, de munu bi shil Reng? Ma fi Nuer de Reng. Ma fi Shuluk de Reng. Nas gaid fi Reng, nas de nas kwesin. Denga bita Reng de, de nas musakin sakit. De nas ma nas bita mushakil, de nas bita din, nas bagul hib jiranak. Love your neighbors. De yo nas bita Reng. Ma ze kalab ze gum de, a kalab ze Diŋ Cɔl de, ma Ŋɔŋ Lual Ŋɔth de. Al jai min Col Thɔn da de. Te kɔri yal ciramit. Cekala ma bada utum gaade kɔri. Wallahi, Diktor Okony, de munu ba sal Paromi, de munu ba sal Paromi, de jene kusum munu ba sal Paromi de. Kede zol eji, de munu ba sal Olony de, jene Shermudal ba sal Olony de, kede ji. U kede utum gaade kalam bi social media de, utum gaade shitim Nuer, utum gaade shitim wali. That wali biga Nyagat, wali biga White Army. Fi zol gaade salu din kum Col Thɔn, gaade salu Salva Kiir. Gaade salu Salva Kiir ya yal kusum. Tum yo gaade fi live video kul ma utum gaade shitim Nuer, utum gaade shitim Shuluk, gaade salu Col Thɔn, gaade salu Salva Kiir. No, ma fi zol ba salu. Ma fi zol ba salu ya yal kusum. Ma fi zol ba salu. Be nigu utum bi social media u be nigu ita bara ina de. Malu utum bi jiri fiu sana de. Sana de. Mushkila ta Fadang inta sana de. Sana de. Sana de mushkila ta Fadang inta fi Ala Nil. Tum gaade kush fi live video kul ma yom. Nuer Nyagat. Wali, wali al shagal shugul gawi. Shagal defending you. Nuer Wew defending you. You have no respect to them. You still insulting them. Te gaade shitim uman. Nuer, talata wali fi Ala Nil kul de Nuer. Fighting for you. Defending you. Olony gaid fi walaya ta Jonglei defending you. Te lisa ma gaid amal ihtiram le nas. Te ma gaid ihtiram nas. Ina ala dinkum. Yal sharami sakit de. Kede mal zol bi jiri fiu de. Mal zol bi jiri fiu fi Ala Nil de. U kede shuf de munu al basal Olony fi Juba. U de munu al basal Farom. De yatu jina sharmuta basal Olony. Yatu jina sharmuta basal Olony fi Juba. De yatu jina sharmuta basal Faromi. De munu al Faromi gaid fi genis bitau de fi Ala Nil, al Olony gaid fi genis bitau fi Juba. De yatu jina kusum de al basal Olony. Kede Sultan yamshi yasal Olony, lo Olony ma bi niku bukra. Kede Sultan, kede yamshi lo rajil. Sultan lo rajil fi Juba, kede yamshi yasal Olony. Kede yamshi yasal Olony kalam media. Fi zol gaid yasal Sultan u kede gaid kalam de. Apadang gaid kalam de. Nas Billy Luk, nas Akwal, nas munu. Fi zol gaid yasal dinkum. Fi zol gaid yasal dinkum ya yal sharami de, ina ala dinkum waskanin. Nas muafinin. He, basal Junub de, Junub de basibu lekum. Kede zol amshi yasal. Amshi asal zol tum der asal de. Go ask him. Amshi. Amshi asal zol de. Faromi gaid idor be asila be mala, kan idor be kusumak. Faromi kan idor be kusumak, ma idor be sila, kan idor be dinek. Faromi de bi dor be sila fi Malakal lel u naar, u kede jina sharmuta ikalam. Kede jina sharmuta fi Apadang fata kujum bitau fi Malakal. Faromi de bi dor be sila, bi dor be debabat, bi dor be ay no sila fi Malakal. Kede jina sharmuta ifta kujum bitau. Faromi gaid idor be kusumak ya Wilson Lual. Faromi gaid idor be kusumak. Te ya Rabbuna ya kalak nas. Shuf yal sharami del bilai. Le nas bi koru sila ma darabu? Tum boktul fi nas, tum boktul fi nas, yani de gal ma yasalu de, ma yasalu de, who the fuck are you? Junub de, wallahi Junub de, lo de Denga yo kalak Junub Sudan de, bi nigu ita de, kede Denga de iji. Bi nigu ita bi Malakal, kede Denga de iji. Lo de Denga yo kalak Junub Sudan. Lo de Denga yo biga ala. Bi nigu Denga Apadang de. Bi nigu Ngong Lwal Yak. Bi nigu ma yom da gutu ma amal celebration ni. Gal we defeat Nuer. We defeat Nuer. We defeat Nuer fi Bailet. Asa nas gaid kore. Ma ana gul lekum yom da. How can you defeat Nuer fi arad, fi mal bitak? Nuer ja fi bet bitak. Nuer shakal ita fi bet bitak. Nuer shakal ita fi bet bitak. How can you defeat Nuer? Ma hu utum amal celebration yom dak. Wa ana amal warning le Achol yom dak, gal Achol a ina bi diaw fi unyin dere. Kalam al bi gulu de gal we defeat Nuer, Nuer katalu kulu da de. De kidib sakit. De kidib sakit. You cannot defeat Nuer. You cannot defeat Nuer. Utum yo sere ka jat. Ite ma awala ite zol jam sajmanin sakit. Tum nyaka ma jat ta UN. And you still a mouth to talk. Terrorists, terrorizing UN. De nas munu al nyaka ma jat ta UN de? De Nuer, de Shuluk, de Maban, de Koma, de munu al gaid amal ajat ze de fi Ala Nil? Lo de ma dinkum de. De munu al gaid farid mushakil fi Ala Nil ya yal kusum? Kalam de lel fi rakab ta Salva Kiir de, jat ta UN nyakamu fi Ala Nil. De munu al nyaka ma jat ta UN lo de ma Denga Apadang? De munu? Son of a bitches. Tum gaid kalam fi Junub, Junub de Junub ta Denka. Ana bi shuf sana de lo Junub de Junub ta Denka. Kan nishuf de munu Salva Kiir waladu fi Junub. Lo Salva Kiir ma indu bet bitau. Salva Kiir indu yal Junubin, ma yal ta Salva Kiir. Salva Kiir ba nadu kul ma yom 911, 911. Fuck all of you. Ba 911 bitakum de. Utum bamshi nyaka ma jat ta UN kalam 911. Tum you turn Salva Kiir into 911 bitakum. Tum gaid nyaka ma jat ta UN. Tum gaid nyaka ma jat ta Nuer. Tum gaid nyaka ma jat ta Shuluk. Tum boktul fi nas. U gal ma yasalu ita. Faromi gaid dor be sila. Ila Faromi kan bi dor be kara. Faromi kan bi dor be kara, wala kan bi dor be zip. Ma bi dor be sila. Bi dor be sila. Kede jina sharmuta yasal Faromi Malakal. Kede jina kilib yasal Faromi Malakal. Lo fi Apadang rajil kede sal Faromi. Lo Sultan rajil fi Juba kede sal Olony. Kede sal Olony kalam media de. Lo Sultan rajil kede sal le de piri Paul Nang. Paul Nang min Bahr el Ghazal le. Paul Nang rutba bitau bas min rutba ta Sultan. Sultan ya wazir difa. Kede yamshi lo Olony bukra be kalam media. Lo fi zol Denka al gaid kalam be media de, fi zol gaid sal Salva Kiir. Denka al malian be social media de, al gaid shitim gabail de, fi zol gaid sal uman. You try to control media like you control Juba. Suck my dick. Gul le Salva Kiir to suck my dick. Gul le Sultan to suck my dick. De media ma bi amulu control. De Juba. Juba yo tum gaid amulu control. De Juba yo tum gaid amulu control. You only control in Juba. You cannot control media. Hey, isalu Olony, isalu munu dare. Get the fuck out of here. Ita gaid kɔp zai ma utum rujal ma tal um media ini de. Le utum bi jiri bi media? Salva Kiir de Dinka al malian fi media de gaid shitim gabele. Fi zol bi gul le Salva Kiir fi Dinka gaid shitim nas? Fi zol gaid sal Salva Kiir? Fi zol dega bab ta Salva Kiir yom wahid da Dinka gaid shitim nas fi Clubhouse, fi media? Kalam utum gaid kalam fi media fi Clubhouse de. What you saying fi Clubhouse? Fi dud ta gabel. Calling gabel terrorist, include wali bita Upper Nile de terrorist. Fi zol mashi le Salva Kiir yom wahid ya al sharamit? Dinka ba de nona fi social media. Ita yo gaid fi biyut ta nas. Ita yo sirga jat ta UN. Ita yo karaba jat ta nas kulu. Ita yo kan katal Shuluk garib de. Ita yo kan katal Nuer sita Nuer. Ita yo kan darab nas fi Malakal. Ajat de kulu Dinka yo amalu. Ulida bal gal ba ajat de kulu utum ma galtanin. Basalu Olony, u basalu fo, lanu Olony gaid fi kus bita umak. Ya Wilson Lol.